Baga na nga gumatang tindaga ma'am, tagpatadot ti balay ma'am. Kada no, diyan permanente nga kamanero ma'am. Baga na pasimpana dato nga balay mo. Kini di diyan birthday di diyan anak mi nga may sa ma'am. Baga na nga bongga ti handa na ma'am. To first birthday na gamin dungdungon na ngamin unay di diyan anak mi ma'am. Namin pinsan, anapunas daytoy nga rapaap ti 23 ti tawen na ani Rospenso Barcena Jr. Kalpasan asa anan analasatan ti panakaydong para iti maysa street light iti paset ti barangay Pachaw idi Rabi iti Sabado, Hulyo 11. Agdama a kaminero ti provincial government ti biktima ken residente ti nasao a lugar. Kuna ti asawa na, Rabi iti Sabado, nagpakadalaing ti biktima, amapan iti maysa a resort iti lugar da, tapno mapan na iluten ti kabsat na, ngagtabtrabaho ijay. Agingga sa anan anapasangpet ti asawa na, ken nakaawat laeng ti mensahe, ana disgrasyan daytoy. Ada nang i-chat kanya nga barkada nga taga-taba ma'am. Namamong mo nga sa adapay na panan sa bali. Haanan ma'am. Napanan na ba? Luswak ko na damot ma'am. In-chat ko digiji barkada na ma'am. Dinamag ko no. Nagkapuji ma'am. Bagada nga nagkapuji natayan ma'am. Naban na kinita diji lula diji barkada na ma'am. Tunatay ko ma'am. Sakbay ti pasamak saan na pagarup adagiti uni anangeg na ket pamakatagayam ti asawanan. Di ko mga alas 10 ma'am. Adat ni nagpadpadlaw kanya. Dating ang buong nga kasama. Adag tugtugtug. Nakaturwa dayayin ma'am. Tapos bigla na nga nabaring ko ma'am. Tapos nagbibinag amin nga bagik ma'am. Hindi ko na urayak na pag-arap ko. Nusuan na nga munag ma'am. Awan. Hindi ko kinamat. Adati nangag ko nga padak. Kinamat ti aso na katatarin nagpababa ma'am. Hindi ko damdam mga 11-7. At nag-chat kanyak ma'am nga. Naibrag ni kayong mo ko nada ma'am. Dinamag ko nun niya nga motor to sa na ma'am. Aerox ko nada. Han nga ni kayong ko data nila kay ko na ma'am. Maibasar iti investigasyon ti pulisya, inmaneho ti biktima ti motorsiklo ang nagpapaamyanan manipudluswak Peñarobia, idinta napasamak ti aksidente. Ti biktima tinagna iti Lapga Luswak Road, akumamang iti barangay Pachaw. Iti ala ti CCTV, makita ti napaspas ken napigsa a panakaydong parti biktima, iti poste ti street light. Nukit kitaan tayo dito ti kalsada, ken ti igid na, dito iti kimalayatan, da motorsiklo, iti karorootan, nagdiretsyo, dito iti semento, iti poste, ti street light, dito nga timupa da motorsiklo, ken possible nga dito yung mga timupa di ulo na, nag-bounce di motorsiklo, dito yung nga napan, ken da tao, di victim, dito yung nga naipapatlob. Gaputi na pigsang impact ti panakaydong parna, nawarati sangwanan ti motorsiklo, nga inusar ti biktima akukwa ti kabsat na. Naitaray iti ospital ti biktima, ngimpimusay ti kabigatan na, kabayatan ti panakataming na gaputi sinagaban na asugat. Naamuan nga awan ti helmet ti biktima ken nakainom iti arak. Baya ti panaguray ti Glenian asumangpet ti bangkay ti asawa na iti balayda, saan na ninamnama ngagparik na daytoy. Ankon ko na naman jay kaskaso di mo una nga pagunin naman tan nakapsot ng tinalyaw ko di terwangan mamuawan. Di ko anji mikidwa nga pagunin na nagpigsan nung nakigtutak so nakatatalayak. Tas DJ pikit luman nga paguninan madagip ko ami parang paninatangan bumso nga napanak dagatang. Tas DJ plato nga din na puy na ma'am. Alala ka kasta bigla na nga sinumgar baka mangan sunod jayon. Tulong pinansyal tikid daw ni Glenian para iti panakaydulin ti asawa na nang runa ita. Ulilan iti ama dagiti anak dangagtaw enti 3, 8 bulan ken ti sikog na 7 bulan. Sugod di ko na napay kanya ma'am nga nagsweldo ma'am. Mapan ka mag-ultrasound ma'am. Itugot na kami nga 3 ma'am. Dumawat takman ko titulong oray basit lang pag nayon ti pagbayad at tilungon nila kayo. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.